Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Bengkel Semayan. Hari ini kita kedatangan power mobil Nvidia. Ini kerusakannya katanya sih nggak bisa hidup. Kita cek langsung aja. Hidup. Oke, kita lanjut pengetesan. Entah nggak bunyi, entah nggak hidup. Langsung bongkar. Hidup sih, tapi kok katanya nggak hidup, tapi ternyata hidup. Tapi kayaknya suaranya enggak normal ya. Enggak normal suaranya. Langsung lanjut bongkar. Kita cek tegangannya dulu, normal apa tidak. Normal tidaknya tegangan.
mulai dari supply utama, supply 15 volt, serak, powernya itu serak. Tempat kerjanya porak-poranda. Siti, testernya error. Minta update ini testernya. Dua puluh empat ini 15 volt, cuma 2,5 yang 13 volt. Diketemukan yang negatif, tegangan negatif 15, harusnya ini 15 ini min 2,4 volt. Yang ini positif 13,1. Nah ini 13,1, yang ini cuma min 2,4. Oke, kita cek juga apakah zenernya ini jebol. Letak zener di sini, ini dia. Apakah jebol? Oh ya, mantap, jebol. Diodanya jebol 1. Langsung aja kita copot. Oh ini genre aslinya ternyata 12. Kita yang 12 kayaknya kosong. Kita carikan yang 15. Kita kasih 15 volt, enggak apa-apa. Ya kita ganti 15 volt zenernya, enggak apa-apa guys. Tapi yang nyari-nyari dulu zenernya. Soal persediaannya habis. Mana di mana? Ini guys. Kita ganti langsung. Zenernya pakai yang 15 volt.
Kulawe kebalik. Susah masuknya. Oke. Mari kita tahan biar tidak lepas. Kita solder dari bawah. Oke. Aduh, potongnya mana ya? Tempatnya berantakan, tinggal lewang. Ambil, kita cek lagi apakah ada solderan yang sudah mulai retak. Kita solder ulang. Lagi tes. Sulayang. Oke, bermanfaat. 15 min 15 plus. Mantap. Tes bunyi. Kasih input.
ada di jenernya guys, jener 12 voltnya yang satu short kita ganti semua, kita ganti yang lebih besar yaitu jener 15 volt. Oke, kita rakit langsung, kita rakit. Singkirkan dulu. Tadi ini agak hengeng, itu karatan. Yang depan kita akan review suaranya sekalian. Saya pakai woofer Mohawk Glorious 12 in. Kalau middle-nya saya pakai produknya ADS NOS 6 in. Oh, kurang satu daerah, salah tempat guys. Oke, semua baut sudah terpasang, kita pasang juga tutupnya. Jangan lupa ya, like ya, komen kalau perlu, share dan subscribe di channel Bengkel Semayan. Oke, ini kabel satu.
playnya. Lepas. Middle-nya, ini middle-nya. Satu negatif positif di sini. Negatif di sini. Ini kabel woofernya negatif di sini. Positif di sini. Kecilkan dulu volume. Adjust. Juga roh rane kene. Dek endi lah? Wah, aku malah gak ngerti. Talk about family when family's all that we got. Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. See you again. Come on. Show my Frenchie I was cool. And when I finally got sober, felt 10 years older, but fuck it, it was something to do. I'm living out in LA. I drive a sports car just to prove I'm a real big baller, cause I made $1 million and I'm spending on girls and shoes. But you don't wanna be like me, never really wanna die like me. You don't know I'm stuck off that roller coaster and you're holding on. And you don't wanna run the best like this, never know who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that stage singing, stuck up on that stage singing. Oke, terima kasih sudah terus nonton video saya sampai akhir. Mantap. Oke, selamat sore dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.